Vilborg Smáradóttir, innlega til hamingju. Þú ert fyrsti sigurvegarinn í fyrstu deild. Hvernig er tilfinningin? Hún er bara geggjuð, sko. Ég mjög ánægð. Gekk allt upp í kvöld? Já, svona heilt yfir. Það alveg einhverju punktar sem ég hefði viljað gera betur en bara ánægð heilt yfir. Ánægð með þig og hestinn? Já, algjörlega. Hvað framundan hjá þér næstu greinar? Hvað ertu með þar? Gæðingalisti næst 7. mars. Þá hann aftur. Við erum að dúlla okkur og undirbúa það. Og svo náttúrulega slagtumatöld með ungan Jarlsson sem ég ætla allavega að sjá hvort ég kemst í liðið. Þetta eiturstækt lið, þannig að það ekkert grín að komast að. Er breyting að vera komin í þessa deild úr Ámundeldinni? Mikill? Já, allavega það svolítið breyting í mínu liði. Við erum mjög sterkt lið, þannig að maður þarf að slást fyrir sínu sæti, sko. Og ég get alveg viðkjönd það, ég var mjög lítil hérna í gær þegar ég var að horfa á úrdráttinn. Mér fannst ég eitthvað úða mikið peð, sko. En hérna, svo til fórkeppni þá sá ég það, ég get og ég skal. Innlega til hamingju. Takk fyrir. Frábær árangur kvöld, 3 í úrslitum. Hvernig gerum við þetta? Bara heima að æfa, það þýr ekkit annað. En þetta er alveg erfitt, sko. Þetta er líka, það er náttúrulega febrúar, þannig að hrossin kannski ekki alveg komin í fulla þjálfun, þannig að þetta tekur á. Mikil samkeppni að komast í lið? Já, þetta er mikið af góðum hestum og góðum knöpum, en það er samt allt útkláð mjög farmalega endanum og þetta var bara rétt niður stað og það komið ljós. Hvað fannst þér ganga vel og hjá þér í kvöld? Herðu, mér fannst þetta bara flest sigla frekar vel en þetta er alltaf eitthvað sem maður vill bæta. Þetta er maður í þessum, maður er alltaf að reyna að bæta sig en klárinn er frábær og frábærlega þjálfaður og af þeim hérna á Ingólfsskóli parinu þann og þau eru með hann, þannig að ég fekk hann bara láni í kvöld og þannig að ég er bara frekar stoltur á hann. Hann var bara stóð sér vel í kvöld. Næsta grein er hvað? Gæðingalist? Eru allir með hesta í það? Já, ég held það. Verður samkeppnin mikil það? Já, gríðarlega samkeppnin. Allir búin að æfa allt síðasta ár og það sem er af þessu. Sérstaklega Jói. Og við mætum sterk til leiks. Hvað er það þú að mætum að þar? Ég mæti með Sólon frá heima eða einhvern annan góðan hest. Ætlarðu að komast í liðið þá? Það kemur bara í ljós. Það er bara einn hérna skipstjóri á okkar skipi og hann heitir Teitur Árnason og við hófsveitinu hlýðum bara því sem hann segir. Vel gert. Innlega til hamingju með þetta. Takk fyrir. Sjáumst í næstu grein. Já, takk fyrir. Takk hérlega.